Asa na? Wala pa. Hinuhuli pa yung matcha. Hinuhuli pa yung macho. At hiling mahilig sa macho. Ah, matcha pala. Macho. Ayan. Hiling mahilig sa macho. Ay, matcha. Ay, doon yata pinipick up, Elaine. Ay! Lucky you. Lucky you. Akin na to. Bakit kasi ganyan ka magawak? Ayusin mo muna yan mo. Meron nga kasi akong dala eh. Kaya nga Ako eh. nga yung dala eh. Oh, let's go.